Piklaro ngunyan kan Naga City Bicycle Board ang naglakop na post sa sarong social media site na subuot pagdakop ninda sa mga dairestradong bisikleta sa panahon ng pandemya. Sigun ki Boboy Hernandez, Naga City Bicycle Board Program Coordinator, nagdidistribute sa nasubuot sinda nin reflectorized bands, bike safety flyers as in brochures kung oras na makuha ng sinda nin litrato na iyong piglaag sa post kan sarong netizen. Dugang pa niya, mayo subot sindang jurisdiksyon na mandakop asin mawud sa nanindang maedukar ang mga siklista tanganing maparayuan mga ini sa disgrasya sa tinampo. Katakod kay ni pigprubaran niya tong makuan lado ka nagpost na netizen alagad nagsayuman na ining magtao nin pahayag. Init na init po, dahil po kami nagtitiket, maapo kami sa capacity kang board na mag-issue ng ticket saka mag-approve ng mga siklista. Ang ginigibo po kang bicycle board, nagtatao po kaming awareness, dissemination information sa mga nagbibisikleta when it comes to yung safety ninda.